Kamalpur Salima RD block bai khopjak Modhusora parani Kokborok koktwma thumwi tongnai Swrangchatini reporter Sushila Debbarmani nogo siniya nukya borok nokbrao thangwi bachaui tongwi kha o nukya siya o gunda borok. Paithago Sushilani bwsajwk phataro swtwina hin ongkhorphuru nugwi rima bai chirikhogwi o sikok ba o themrang borok kharwi thangkha hinwi koktwma saimankha. Koktwmani logi logino police no khobor riwi police sokphaikha patimung thaio Sushila Debbarmani nukhungo. Salbrum brumno lukurokni suk duk, lukurokni lama kwrwi twi kwrwi, lukurok ma chaya ma nwngya wngwi tongmani koktwmarokno salbrum brumno phunugwi tongmani, phiyaba tamono chajakya wngkha themrang borokrok. Koktwma thumnani sakao salbrum brumno chopropna naimani, phiyaba uansugwi manliya tamo jani wngkha. Nai tongdi choya kwrwi, Bureau Report, Chini Kok TV. Hambai jotono no, ang Sushila Debbarma, jotono saimano ba jotono nugo ang press o samung khai tongo hwnwi lukurokno mangpili phunuknani bagwi ang daily daily no ang chaitugwi tongo press o samung khaimani bai. Hinkhe saimaya tini hor 10:30 tama jora rogo sabo ba ani nogo phaikha, sabo ba ani malkhung chikonsa kaisa tongjago, abo hor rok rinani naikha, ani nokni borok rokno satok pitok khlainani bagwi phaikha, amai hinwi saimankha, haiphano satok pitok to khlai manliya, ang tamsa twi ang safety no tongo, kai ang police station rogo phone khai, police rok tabukbo tongo ani oro, tai kok salaikha borok. Je mansak borok rutugwi chai tongnai hinwi sao. Ang belai kheno bwkha dukjak, ani safety kwrwi hinwi aswkno. Ega bong mai kiri khoka ang bo bisna amta bisa sida burung balam tu lai khaji ke phaikha da. Ega nai bo boro ahai no yang. Are baba, chikon se len sanga ka pon pon khanya ba. O nung se chikon se len sanga borok nugo. Len sanga o chikon se, o somoi phone khanya ne. Na, abo khe tin tongo, abo khe ma ko man jaga tin ta. Oro phaimani karon wngkha chini Modhusora parao Sushila Debbarmani nogo kisu siniya borokrok hamla khaina naimani, hinkhe jotoni ni hinjaknai parani borok joto kuthumma bai borok phansokdiya kharwi thangkha. O jagao 12 bosorni chwrai masa sutina nokhortani bini nokni bo darak sidak nugwi rikha bono, hinkhe sini mandiya bo kiriwi akhonoi chirigwi rikha, chirikmani yagulo bo je phainai siniya borok bo khar thangkha. Kharmani yagulo erpore PS ni borok rok phaikha, borok bo phai akhonoi o jagao gothona sotik borok bo saka. Abo borok bisnao mane thuto thuyako kebo lokolai tongnai pho. Hinkhe o je sikok gari bong nobrao gari kaisa tongo, hinkhe gari ganao thangjak, hinkhe o jaga plastic botol kaisa tongo, khali botol, hinkhe o botol kaphikjak tongwi sobdo mankha, manmani yagulo nokni borok dorja phiyok akhonoi naima pore bo kharkha sikok. Chirikma rok akhonoi para borok bo phaibaikha jotono kuthum laikha o jagao, kuthumma akhonoi naiba kharlangkha bo. Chwng naio, chwng shanti poribesh naio, jate chwng para khai tonglaimani, jate kaham kwrwng khai chwng tonglaimani, kaisa no kaisa chwng kuno raga regi wngya, susto babe jotono chwng soman babe cholina muchungo, jehetu chini para chikonte Salama GP ni under o Modhusora parani mung khai chwng o jaga naio, jotono kaham khai cholina bagwi chwng jate omo hai utsingkhola poribesh jate wngya bagwi chwng abo koimung Modhusora para. To Sushila Debbarma sini nogo Modhusora, borok khobor rwkha chwngno, bong nogo naki kebo sabo siniya borok phaiwi, duskriti borok phaiwi oro, tamnai bong nogo phaiwi bachai tongma nukha hwno, plus bini chwrai nukha, nukmani pore hwnkha hwnkhe chiri bai hwnkhe kharwi thangkha, parani borok jotono phaiwi naiphilaikha, hwnkhe chwngno khobor rwkha chwng phaikha, chwng phaibo tabuk je omo haino nukha je borok kwbangma, chwng soti sotino swngkha, gotona sottono hinwi jotono sao. Sushila Debbarma khe to o jaga bo kaisa press ni kam khaio. Oro phaiwi mani kaisa khobor manwi phaikha. Oro naki kebo sabo abo to saimaya. Borok siniya phaiwi o jaga boni nogo phaiwi akromon khaina phaio. Ba gari rok puila gari.